babacığım haçan daha gelmedik mi? Açlıktan ölüyorum da. Sabrediver uşağım. Az kaldı. En tepedeki yaprağı çıkarıyoruz. En lezzetli çay yaprağı en tepedekidir da. Ben dayanamayırım babacığım. Müsaadenle ha bunu böyle yiyeceğim. La tırtıl sıpası. Demedim mi ben sana onun lezzeti yoktur diye. Yürü en tepeye çıkıyoruz. Aa Kenan amca ne yaptın? Ne olur Kenan amca, ne olur Kenan amca bize ver yaprağı. En tepedeki yaprak için ta Trabzon'dan geldik da. Yolda kelebek olaydık az daha. Olaydınız keşke de uçaydınız uşağım. Gelmiş bana bir hediyeler. Trabzon'dan gelmişler de kelebek olaymışlar da. Dedim olaydınız keşke de uçarak dönerdiniz. Boşa gelmişsiniz o kadar yolu. Burada çayın iyisini ben toplarım. Ha böyle ben toplarım da